Vitesse de charge, il faut être raisonnable. قال 1000 utilisateurs en même temps, je pense. 1000 ولا 10 000, c'est à vous de voir après. Hein, c'est à vous de voir combien vous vous attendez un nombre d'utilisateurs simultanés. Moi, je nomme les temps de réponse تاعكم. On va dire, le temps de réponse, il doit être inférieur, à mon avis, je crois il doit être inférieur à une seconde et demie. Le temps de réponse, لازم كي تعيط l'API تاعكم, un endpoint, il doit répondre au bout d'une seconde et demie en moyenne. Voire, si c'est moins, c'est mieux. Plus c'est moins, mieux c'est. Maximum 1,5. ماشي en moyenne, c'est maximum. Donc voilà, تقدر دير des tests de charge, هذو كيما قلت لكم, ولا test de stress, تستريسي ال système تاعك تشوف jusqu'où est-ce qu'il peut aller, tu vois. واش تقدر تدير تاني باش تطلع la performance تاعك. Du coup, voilà, واش من les outils, انا j'utilise K6 كيما قلت. بعد je bind هذيك la sortie تاعي تاع K6 dans une base de données qui s'appelle نسيت اسمها والله نسيت, mais pas base de données comme on connaît, c'est des bases de données spécifiques لهذوك les résultats هذوك. وهذوك les résultats, ensuite عندي Grafana. Grafana, c'est juste un outil de visualisation. Avec des statistiques. Ouais, exactement, les statistiques, شحال كي كانوا 1000 شحال واسمو هذا Grafana, il récupère هذوك les données les sauvegardées تاع la sortie تاع K6 qui étaient enregistrées dans une base où il les affiche dans des courbes ou des bâtonnets ou des fromages, des camemberts, ce genre de choses. C'est juste la visualisation Grafana. كاين تاني, voilà, il me revient à l'esprit, celui qui est le plus connu pour faire ce genre de test QA, c'est JMeter. JMeter هذا, c'est un outil qui te permet de faire des tests de charge. بارك الله فيك. Test de stress. فيك بركه. انا نستخدم K6, mais قلت لكم هذا c'est pas propre JavaScript. وكاينين في JavaScript, par exemple, ceux qui s'intéressent JavaScript, كاين AutoCannon. AutoCannon هذا, par exemple, ils l'ont utilisé pour tester, pour comparer, pardon, les frameworks JavaScript. شكون اللي يشد الوقت le plus à répondre. Oui, و je crois le plus rapide, c'était Fastify par rapport à l'Express, Nest ou il y a plusieurs frameworks Node.js. Donc ils ont utilisé AutoCannon pour faire un benchmark pour savoir celui qui répond le plus rapide. Et à la fin, les tests, les tests maintenant الاخرين شنو هما؟ Les tests الاخرين دوكا لحقنا les tests end to end. Les tests end to end هادو, c'est juste pour tester l'UI تاعنا. Il faut savoir, les tests اللي كنت قلتهم كاع من قبل, ils sont valables pour Node.js, c'est-à-dire pour la partie back ou la partie front. ثاني les deux. Ils sont valides les deux. واش نزيدو في ال front؟ نزيدو ce qu'on appelle des tests end to end ولا des tests fonctionnels. Functional test. واش هما les tests fonctionnels كيما قال عليهم خونا عبد اللي؟ C'est des tests, c'est simuler كيما l'utilisateur il le fait, انت ديرو. Enfin, pardon, T'enregistrer scénario. Ce qu'un utilisateur il peut Voilà, faire. Voilà, c'est ça. Un scénario. C'est un scénario, tu t'enregistres. Voilà, c'est un scénario كيما par exemple, كيما Facebook, tu arrives sur la page. الحاجة الأولى, tu ouvres ton navigateur. Ça, c'est une première action qui est importante. La deuxième action, c'est tu tapes L'URL. Le lien Facebook, par exemple, on choisit Facebook. Ensuite, une fois que la page تاعك تشارجت, واش تدير؟ Tu vas écrire le nom d'utilisateur تاعك, le password تاعك. Une fois que tu as écrit les deux هذو, tu cliques sur le bouton connexion. هذا c'est un scénario. Quand tu renseignes un bon utilisateur et un bon password, لازم تلقى Facebook il va t'ouvrir une nouvelle page ولا il va t'emmener quelque part ailleurs. Au compte, c'est tu échoues, c'est-à-dire tu donnes pas un nom d'utilisateur ولا tu donnes. C'est des scénarios بعد تقدر t'imagines, ماشي t'imagines, tu dois simuler كاع les scénarios اللي يقدروا يصراو pour un utilisateur. Tu vois, c'est-à-dire qui est connecté. Donc tu simules le comportement d'un utilisateur normal. كيما قلنا, un test, c'est quoi؟ C'est un input et un output. كي نعطي له كي نكليكي هنا وندير هنا وندير هنا وما نديرش هذه لازم يعطيني هذه. C'est la même chose. كيما قلت لكم, les outils qui nous permettent de faire هذا la simulation في l'UI تاعنا, c'est des tests نقول لهم des tests end to end. كاين le plus connu, le plus le célèbre, c'est Selenium اللي هضر عليه خونا عبد D'accord. واش كاين؟ كاين d'autres. كاين NeoLoad. كاين un autre qui s'appelle new node. Ça, je connais pas. Une Phantom JS, par exemple. Phantom JS, oui, mais c'est très compliqué. En fait, Phantom JS, ah bah, souvent, c'est des كيفاش يقولوا له؟ Mais c'est pas des supersets, c'est des outils, شغل يجوا, c'est une surcouche, voilà, تاع Selenium. Mais أنا واش je te conseille, celui que j'ai découvert, enfin les deux que j'ai découvert très récemment, ils sont plus performants que Selenium. C'est كاين زوج. Selenium, en fait, il est bien, il est cross browser, par contre, il est long. وعلاش il est long? Parce qu'il utilise beaucoup d'API. Les API, c'est juste pour appeler les browsers تاعنا, les navigateurs تاعنا. واش كاين deux nouveaux outils très modernes. Selenium قديم, il faut savoir, hein. C'est un outil à quel رحنا انيس ارجع. Coupé. On a été coupé. Oui, là c'est bon. Voilà, كاين deux outils جدد qui sont انا هذا ça reste mon avis, bien sûr, واللي حب on va débattre ولا y a pas de souci. كاين deux outils, كاين Cypress, je pense que vous avez entendu parler. Non. Cypress, pardon. Cypress, c'est un outil qui te permet de faire des tests. وعنده une feature très sympa. En fait, il va t'ouvrir un navigateur dans un Electron, Electron JS, tu vois. Il a été développé avec ça. Donc c'est un browser Chrome, ولا Chromium, مانيش شافي exactement. وعنده des features très sympas pour récupérer les éléments, les sélecteurs وكاع. Il est très performant. Parce que باش تكتب هذا ال test تاعك, en fait, le test, le scénario تاعك هذاك تاع end to end, c'est quoi en gros? En gros, tu vas sélectionner des éléments في ال DOM تاعك وتexécuter, tu vois, parce que t'as pas lu, t'es pas un humain. En gros, tu crées un robot. C'est un robot qui va faire le travail. قلت لك قبيله قلت لك على Selenium, pourquoi j'utilise Selenium dans les tests d'intégration, c'est pas le fonctionnel. Pourquoi? Parce que moi, j'appelle par code le Selenium, j'appelle des SDK Selenium et j'écris de code C#. Le scénario, je les développe en C#. Je dis, voilà, il clique sur ce bouton, cette méthode-là, il va appeler cette méthode. Le retour de JSON, il est comme ça. S'il est différent, tu me donnes un erreur. C'est pour ça que je dis, il est un peu dans l'intégration quand tu le testes de cette façon-là. Ah. Exactement. Mais voilà, quand tu le fais sur l'UI, oui. Je vais aller encore plus loin. Selenium, c'est le plus complet. Parce que voilà, ça rapproche le plus de l'utilisateur. C'est vrai. Ça, l'utilisateur, ماشي l'API, يشوف le front. C'est vrai. Donc Selenium, c'est comme s'il testait. Enfin, c'est pas comme si. Il teste كاع le système. Le système. تاعك, la chaîne تاعك من A ل Z, من la base de données وروح حتى صح. le front, tu vois. صح. Donc Selenium, je suis d'accord, c'est un outil d'intégration complet من A ل Z. قول لي انيس آه كملنا مع les tests دركا عندي une petite question sur les WebAssembly. راهم يقولوا دركا وراهم يقولوا دركا باللي Node.js, ils ont développé un framework Node.js basé sur le WebAssembly pour développer le front-end en JavaScript sans utiliser Angular, React, tout ça. Tu vois? Tu penses quoi? Même Microsoft aussi, ils ont développé Blazor. Ça fait un moment qu'ils ont développé Blazor, ça fait 3 ans ou 4 ans. Et là, maintenant, il est puissant. Franchement, en C#, tu vas développer des front-end, le parti front-end. Voilà. Ah, maintenant, c'est avec le langage de back-end, tu développes le front-end. Et ça va générer des fichiers binaires. C'est plus rapide que JavaScript, parce que c'est un binaire qui exécute, c'est des fichiers texte qui s'exécutent sur le navigateur. Maintenant, tous les navigateurs supportent le WebAssembly. Et du coup, quand je développe maintenant en C#, tu as gardé, par exemple, en C#, tu gardes le même langage pour le back-end, front-end en même temps. Dans un seule solution, il n'y a pas deux solutions côté back-end, front-end. Tu penses quoi en JavaScript? أنا صراحة j'ai entendu parler, je me suis un tout petit peu intéressé au sujet de WebAssembly. Ça a l'air, enfin, ça a beaucoup de promesses, عندهم بزاف les promesses de WebAssembly. Je sais pas trop est-ce que ça va. انا وقتها دخلوا لي شك. Oui, certainement ça va être très rapide, tu vois. Ah sûr. Parce que c'est du binaire. Binaire, ouais. Ça, c'est sûr. Après, كي تقولي on utilise le même langage. Enfin, on va dire, oui, c'est une nouveauté pour les langages. Qu'on a connu que pour le bac. كيما JavaScript كان ميت تعاود حيا. Donc نقدروا نحيو d'autres langages. Donc je sais pas, là pour moi dans l'avenir, oui, ça peut être une bonne alternative, une excellente alternative. D'accord. Tu vois. انا عم بالك وقت دخل لي شك خاطر il y a une discussion وين قالوا le WebAssembly va écraser le JavaScript. C'est-à-dire, maintenant, On est dans un métier qui change tout le Tout le temps. Voilà, لا لا ولا ايه ولا On attend ici, tu vois. كيما Java يقول لك ديما Java خلاص و c'est fini, mais c'est ما تقدرش, tu vois, كيما C++, كيما on a créé des langages مازلنا نخدموا بهم من السبعين اليومين. صح, c'est vrai. Après, quand WebAssembly, ouais, je pense que c'est pas mal, c'est une belle alternative. Même si انا ما نكذبش عليكم, j'ai pas travaillé dessus. Je sais pas exactement. والله les pauvres les développeurs هذو débutants عم بالك لدرك ما على بالهمش حتى باللي رانا نخدموا ب la nouvelle méthode front-end back-end. J'ai fait un séminaire en Algérie, à Biskra, oui, ça fait une semaine. Ah oui, je t'en ai parlé. قلت لك, j'avais dit est-ce qu'il y a possibilité ماشي, mais ouais, c'est un peu. عم بالك les débutants ما عم بالهمش باللي حتى le back-end front-end حاطين PHP مازالوا العقليه تاع PHP créer ال côté serveur ولا ASP.NET تكري le web form تكري tout le site côté back-end, côté serveur. Maintenant دخلنا لهم la nouveauté هي le back-end front-end. Et donc voilà, et دركا même pas quelques années, je pense, دوكا زيد دخل لهم le WebAssembly qui avec un seul. Ah non, je conseille les gens, c'est كيما قلت لك, on est dans un métier qui change tout le temps, perpétuel changement. راك تقول لي انا je peux pas dire non, oui, tu vois, parce que les choses راهم يتبدلوا. JavaScript كيما قلت لك كان ميت تعاود تحيا وتقدر, je sais pas, d'autres langages, d'autres technos, d'autres nouveautés, وكاين beaucoup de choses. واش نقدر انا ننصح الناس, c'est qu'ils doivent s'intéresser beaucoup. لازم toujours, tout le temps en veille. La veille, لازم la veille, لازم la veille. Tu veux travailler dans le développement ولا dans l'informatique en général, لازم تكون tout le temps en mode veille. ما تقدرش ماشي ما enfin pas que l'informatique d'ailleurs, كاع les métiers كاع, mais surtout l'informatique لازم tout le temps continuous improvement, tout le temps l'apprentissage continu. ما تقدرش تقول ah, c'est bon, نعرف هذه. كيما انا par exemple, je peux dire, enfin نعرف ما نعرفش, j'ai énormément de lacunes في JavaScript. نعرف JavaScript, bon, c'est bon, je m'en fous, je m'intéresse pas au WebAssembly, je m'intéresse pas des microservices, je m'intéresse pas à ça. كيما راك تقول منا الغدوه يولي WebAssembly وانت واش تعرف؟ ما تعرفش, donc تولي ل zéro ويجي واحد انت t'as 10 ans d'expérience, il va venir quelqu'un qui a قرا عام ولا il travaille pendant un an, il est meilleur que toi, il sera meilleur que toi, يكون خير منك. Donc باش تكون toujours au top, tu pars avec un avantage. لازم كل ما enfin plus tu avances dans ta vie, ton expérience professionnelle, لازم tu la valorises. كيفاش تفالوريزيها? C'est tout le temps تتعلم, tout le temps, tout le temps tu apprends, sinon تولي démodé, tu vois, كيما يقولوا تولي out of date, تولي ما يجي واحد عام خير منك. L'informatique, c'est comme ça, tu vois. Il n'y a pas 10 ans d'expérience. Si انت درت 10 سنين de mauvaises années d'expérience cumulées, parce que كنت تخدم وين كنت تخدم انت كيما نقولوا احنا خبزه طالقه, mais ça fait pas de toi quelqu'un de meilleur que واحد خرج عنده عام من القرايه ولا travaille depuis un an ou deux. واش qu'est-ce qui met en valeur? C'est tes connaissances et ton savoir-faire et ta curiosité. انا par exemple, je sais qu'en France ils cherchent beaucoup ça, tu vois, les gens qui s'intéressent, qui font beaucoup de veille, tu vois. Et عندهم لازم في ال mindset تاعهم في l'état d'esprit تاعهم, dans leur état d'esprit, ils doivent s'intéresser au sujet ou toujours, tout le temps à jour, tout le temps à jour. يعطيك الصحة. N'importe quoi. ودوكا كاين les moyens, mais واحد ما يكذبش, tu vois, t'as عندك il y a plusieurs moyens. نقدروا même faire une session باش نشوفوا منين, comment tu peux faire pour apprendre des nouvelles choses ولا où est-ce que pour avoir de la veille, واش من les sites, واش من les newsletters. Encourager الناس ثاني يكتبوا, même si moi je le fais pas encore, mais c'est quelque chose que je devrais faire d'ailleurs. خويا انيس. ماشي عيب ماشي عيب ما تعرفش اهدر. Tu vois, là en France, أنا personnellement, j'assiste à énormément de meetings, tu vois, de meet-up, ce qu'on appelle des meet-up. J'assiste les conférences chaque semaine, moi je vais aller à une ou deux, ماشي tout le temps. يعطيك الصحة. Si je fais 6 le mois ولا 8 sur des sujets différents. Par exemple, la dernière fois, une conférence تاع Sur la crypto-monnaie, non, la blockchain, ماشي la crypto-monnaie. La blockchain en général, ça consiste en quoi? Je crée un contrat intelligent, un smart contract, mon premier smart contract. J'ai vu ce que c'était. Je maîtrisais pas, je maîtrise pas encore, ما فهمتش كلش, mais على بالي à peu près واش نها, tu vois, si demain انت تحكي لي انا ماشي نبقى شغل نقعد هكذا نقول اه واش يحكي, tu vois. Je suis complètement à côté de la plaque, tu vois. C'est vrai. لازم كي كاين beaucoup de choses, tu vois, il faut s'intéresser. وانا كيما تقولي WebAssembly, pour revenir à WebAssembly, je sais pas, ça peut être, oui, ça peut être. Ah non, moi je vois ça, c'est une très belle alternative. يقدر. Pourquoi pas, tu vois, ce que j'ai envie de dire. كيما beaucoup de langages راحوا ويزيدوا يجيو جدد و de nouvelles technos, des nouvelles choses à faire و هكذا كيما جات les API REST كيما راك تقول كيما جا ال GraphQL. GraphQL جا وما جاش. جا وما جاش جا. كاين ال Protobuf avec دركا راهم يهضروا ياسر على les microservices. والله franchement, j'ai même pas eu le temps. كانت ال N-tier هي اللي très utilisée, maintenant c'est les microservices. Franchement, c'est l'architecture, c'est nouvelle architecture هذه لازمني Ah, il faut s'intéresser, tu vois. Même si tu travailles pas avec, mais tu sais. Ouais, c'est au moins ça, voilà. صحيت. نهار اللي يجي. تبقى بهيم ما على بالكش. C'est vrai. Même déjà, ils vont pas te prendre أصلا, tu vois. Ils vont te dire, toi, tu vas être un fardeau pour nous. Tu vois. Mais كي تقول لهم, oui, je m'intéresse, je connais, mais j'ai jamais eu l'occasion de travailler. الناس يقولوا لك هذا il s'intéresse, يعرف يحوس mais jamais طاحت له l'occasion يخدمها ماشي مشكل, tu vois. On est là pour t'aider. Mais كي تجي انت ما على بالك بوالو وما راك فاهم فيها والو يقول لك microservices تبقى ما على بالكش كاع واش يحكي. C'est vrai. Tu vois. يعطيك الصحة أنيس. ربي يخليك خويا. هذا حكينا على les tests ولا كاين des questions ولا ناس ما فهموش حوايج؟ ان شاء الله ان شاء الله نعاودوها ان شاء الله وكل مره هكا حتى نتلاقاو نشربوا قهوه خلاص نشربوا قهوه نشربوا قهوه. وان شاء الله ونحكوا مليح نقصروا مليح ان شاء الله. On peut débattre ولا y a pas de problème. ربي يخليك خويا انيس. ولا n'hésitez pas à me corriger. Bien sûr, bien sûr هما خوتنا. ولا شي حاجه نقصوا ولا قلت j'ai dit des bêtises ولا n'hésitez pas. يعني كل حاجه انا نقول لهم هكا. يعطيك الصحة. نتعلموا, on est là pour apprendre et pour partager aussi le peu de choses qu'on connaît. بارك الله فيك انيس كيما chaque fois نديرو un sujet ولا نحكيو. ان شاء الله ان شاء الله chaque fois ان شاء الله بربي ان شاء الله. Voilà. ولا عندك question في JavaScript ولا TypeScript. هاي كاين ال Enfin, je suis pas un expert, mais واش نعرف نقدر اللي نعرفها نقدر نجاوب بها. كاينه une page راني مدايرها تاع JavaScript اسمها JavaScript Algeria. C'est همي الناس هم يخشوا في الفيسبوك اسمها JavaScript Algeria وهم يديروا des questions فما كان حبيت انيس تخش تجاوبهم وكذا. ماشي مشكل. ولات البلاد نعاونوا ولات البلاد ال maximum ان شاء الله يا خويا. ان شاء الله ان شاء الله انتم كيما تقول لي انا ça fait un peu mal, enfin je suis انا قريت في الجزائر. Tu vois, c'est vrai. Je suis un produit algérien. Moi aussi, on est pareil. قريت في الجزائر وقريت في فرنسا mais ça me fait mal au cœur, tu vois. C'est très archaïque. مازالنا مازال صح. J'ai pas envie de tirer sur tout le monde ولا tirer sur les profs ولا sur le système ولا كلش مخلط les profs même يقروا les étudiants même يقراو مش نهضروش en général نهضروا en général ما نهضروش يعني كاين certains ولا حاجه mais en général, c'est ça, c'est tellement c'est واش نقول لك الله غالب وخلاص خليها فرق. يا ودي كيما نعطيو un exemple pour faire l'analogie, c'est comme les parents ولا كان باباك ماشي مليح c'est vrai que سمحوا لي c'est vrai que si le papa il est pas bien, par exemple, ولا جايح, c'est pas pour autant peut-être تكون جايح. C'est vrai que c'est, oui, on va dire, c'est plus facile تجيح تاني, tu vois, parce que t'as pas les bonnes conditions, mais c'est pas tellement vrai. كي تبغي تقدر, tu vois. Quand le prof il est pas bon, كاين دوكا كاين les ressources كاين ما كاين. L'auto-formation. انا JavaScript تعلمتها وحدي ما تعلمتهاش في la fac, ni en France ni en Algérie, Node.js وكاع, tu vois. صراحه j'ai appris tout seul sur le tas بشويه شويه ومازال نتعلم, je suis encore très loin. نتعلم شويه شويه donc كاين كلش يكذب عليك celui qui dit y a pas les ressources. دركا كاين حتى بالعربيه دركا يقول لك كاين. On a il fait des vidéos, il fait والله. Là, on anime des choses, كاين des conférences, كاين il y a des choses qui se font, كاين بالعربيه كاين ب l'anglais كاين بال français كاين. كاين dans toutes les langues. C'est la volonté برك، الناس لازمهم la volonté. Volonté, هذا ما Voilà. كان. انا par exemple, je regarde beaucoup de choses en anglais, même si je maîtrise pas l'anglais. ما نعرفش مليح مخصوص بزاف. D'ailleurs, je dois m'améliorer sur ça, mais ça m'empêche pas de comprendre, tu vois. C'est des termes techniques. كي ما تفهمش حاجه technique تترادويها وتشوف بعقلك, mais pour le reste, on est dans un métier très technique. ما عرفناش نديرو la littérature, donc la langue, même la langue, c'est pas une barrière. ماشي C'est vrai, c'est vrai. تحبسك. La langue ما تحبسكش, tu vois. C'est vrai que tu vas mettre un peu plus de temps pour comprendre une chose ولا دير بزاف تاخذ بزاف وقت, mais dans l'ensemble. Voilà. انيس تعيش، بارك الله فيك خويا. فيك هانا بارك اخويا. المره الجايه ان شاء الله نخلوهم درك، طولنا عليهم ياسر. ان شاء الله ربي يعيشك. ربي يعيشكم tout le monde و voilà, n'hésitez pas. السلام عليكم. هيا انيس. السلام ملاقات عليكم. الخير. صحة خويا. كما شفتوا جماعة، أخونا أنيس وعطانا نصائح يعني تفيدنا ياسر في ال JavaScript، في ال test unitaire، في les tests، في مختلف les tests. يعني ان شاء الله المره الجايه نخشوا في موضوع اخر وكما قلت لكم انا يعني نبدا ان شاء الله ال cours هذا اليوم بربي ان شاء الله نبيبليه تاع ال Java JUnit باش نكملوا les tests unitaires، خاطر درناها في ال Delphi، درناها في ال Java اللي هي عن طريق Jasmine و Jest، ودرناها في ال C#، .NET Core، عن طريق ال unit تاع MSUnit و xUnit. مازلنا Java، ان شاء الله اليوم نكملها لكم، ان شاء الله ندير لكم ال JUnit، ومن بعد ان شاء الله نشوفوا هذا العفسه تاع ممكن طول، مش عارف، مازلت ما عندي حتى معلومه عليه. نتعلموا ساعه ال JUnit ومن بعد نروحوا للحاجه الاضافيه لل JUnit. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.